Polanica-Zdrój, uznawana za jedną z najbardziej urokliwych miejscowości uzdrowiskowych Dolnego Śląska, przyciąga odwiedzających swoim spokojnym charakterem, malowniczym otoczeniem oraz bogatą gamą atrakcji. Niezależnie od sezonu, każdy znajdzie tu coś dla siebie. Od relaksu w nowoczesnych obiektach spa, poprzez spacery po starannie utrzymanych parkach zdrojowych, po aktywności na świeżym powietrzu, takie jak wycieczki rowerowe i górskie eskapady. Łagodny podgórski klimat oraz obfite źródła wód mineralnych stwarzają doskonałe warunki do wypoczynku, leczenia chorób układu krążenia i przewodu pokarmowego.